Донбасс имҩаԥысуа арратә операциа ҷыдаҿы Аԥснатәылауаагьы рлагала маҷым. Ацхыраара еиуеиԥшым ахырхарҭақәа амоуп, уи зҽазызкуа, имч зықәхо ихахьы игоит. Абџьар шьҭыхны еибашьра ицо ацхыраара рызҭо рхыԥхьаӡара рацәоуп. Арратә операциа ҷыдаҟны иҭахаз Аԥснатәылауаа ԥшьҩык, Олег Бибиа, Роман Џьениа, Даур Ҷҟәаниа, Васили Пустосиолов, Аԥснытәи аказакцәа рырратә еиҿкаара ахаҭарнакцәа Гьаргь Џьар актәи аҩаӡара ранаршьеит. Донбасс ахьчара зхы ақәызҵаз рҭынхацәа аҳамҭақәа рырҭеит. Решение Совета мы хотим вручить, к сожалению, погибшим ребятам, бойцам. Неважно, воевали ребята в ЧВК «Вагнер» или воевали в интербригаде «Пятнашка», или в российской армии. Все воевали за то, чтобы остановить это зло. И погибли, останавливая зло. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа 34-ҩык, аказакцәа реиҿкаара ахьӡала Гьаргь Џьар аҩбатәи аҩаӡара ранаршьеит. Убасгьы аштаб иацхраауа хҩык аволонтиорцәа, аволонтиортәи ауаажәларратә џьа азы афырхаҵа иахьтәи еҵәа рырҭеит. Аҳамҭа зырҭаз дыруаӡәкуп ашкол хәыҷқәа алагарҭатә арратә ҽазыҟаҵареи апатриоттә ааӡареи рзы амаҭәар рызҭо Рауль Черкезиа. Аԥсуара, ҳаламыс, ҳапату, ахьчара, удгьыл ухьчароуп, уҩны ухьчароуп, уҭынха ухьчароуп ҳәа убри рылаҳарҵәоит. Есқьынгьы ираҳҳәо акоуп. Аибашьра адунеи иҟеижьҭеи аибашьра ахаан иаанымгылаӡац. Ҳара ҳҟны иҟан 30 шықәса рышьҭахь. Уа инеит 900 шықәса рышьҭахь. Уагьы еибашьуа ҳаԥсацәа даара ирацәоуп, убригьы абра ишьҭырхыз ауп аҩнынтәи дара ҳара ҳаибашьраан иааины иҳадгылаз рыҳаҭыр аҟынтәи ҳа ҳуаажәлар цаны убра даргьы ирыдгылан ирыцхраауеит. Убра сара аҵара зсырҵоз ахәыҷқәа еибашьны игьежьгьы иоуп. Зегьы ирбом, зегьы ираҳауам, аха џьабаҭыхла ацхыраара ҟазҵаз дыҟоуп, џьара маҭәак, ҩҭәак, фатәык зҭиз дыҟоуп Донбасс. Сыхьӡала ҳәа абри аибашьра акы иахәаҭәа иҟазҵаз зегь шәхаҵкы сцаат, ари зегьы ишәтәуп, сымацара сакәӡам, ара зыхьӡ ҳәоу рымацара ракәӡам, ажәлар ацхыраара иҟарҵо аԥсуа иӡыхь ахаан иҭамбаац. Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан Донбасс ацхырааразы Аԥсны еиҿкаау аштаб анапхгаҩы Вадим Мироненкои атрансфер арныҟәцаҩцәа рхеилак аҳәаақәҵаҩ Михаил Ҳашбеи аус бзиа иахьаҿу азы аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранеишьеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.